מיר האלטן פרק כ"ו, פרק כ"ו איז א, קען זאגן א נייע התחלה, ס'איז באמת א נייע התחלה, איך מיין, מ'האט שוין גערעדט כמה פעמים דער אויסשטעל פון תניא, אבער די נקודת הדברים איז אזוי, דער ספר תניא האט די אלטער רבי, דאס הייסט, ס'איז דא די הקדמה, די הקדמה צום תניא, הקדמת המלקט ווי ער רופט עס, דאס איז א בריוו וואס ער האט געשריבן איידער מ'האט געדרוקט דעם תניא. דאס הייסט, די אלטער רבי האט געשריבן דעם תניא, ווייס איך, די אלטער רבי האט געשריבן דעם תניא, ער האט עס נישט געהאלטן ביי דרוקען, און ער האט עס איבערגעגעבן מען זאל עס מעתיק זיין. איז געווען העתקות, מענטשן האבן מעתיק געווען דעם תניא, מסתמא איז געווען א ביזנעס אביסל, מענטשן וואס האבן געקענט שרייבן, ס'איז געווען העתקות, און לפועל דורך די העתקות איז געווארן צוויי פראבלעמען, איין פראבלעם איז געווארן אז ס'איז געווארן אסאך טעות הדפוס, טעות העתקה, בל ימלט, מ'איז מעתיק א זאך, איז דער אלטער רבי האט זיך שטארק געמאטערט מיטן תניא צו מאכן בדיוק, אלץ בדיוק, און דא עפעס. און דערנאך איז געווען אויכעט מענטשן וואס האבן בדווקא געשריבן נישט ווי ס'דארף צו זיין, ווייל דאס איז געווען מענטשן וואס מתנגדים וואס וואס האבן געוואלט ווייזן די גדולי המתנגדים וואס טוט זיך אין דעם תניא, האבן זיי עס איבערגעשריבן און דארטן צוגעשריבן ווערטער, געביטן ווערטער, און דורך דעם איז געווארן גאר פראבלעמען. און דאס איז אויכעט דער דיוק הלשון וואס אז מ'גיט א קוק אינעם אלטן רעבן אין גאר די סוף פון די הקדמה זאגט ער מנוקים די פערטע שורה אויף עמוד אַכט מנוקים מכל סיג וטעות סופר. איז דא א טעות סופר און דא א סיג. וואס איז די אונטערשיד צווישן א סיג און א טעות סופר? א סיג מיינט א זאך וואס מ'האט אריינגעשטעלט אינעווייניג וואס איז א פרעמדע זאך, דאס מיינט סיגים. טעות סופר מיינט א טעות. דאס איז דער אונטערשיד צווישן א סיג און א טעות סופר. און פריער אויך איז געווען דער לשון ביי די הקדמות. דאס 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 אויכעט געווען, דארטן שטייט אויכעט א מעשה מיט א סיג און א טעות סופר. שונים ומשונים אויכעט, אויכעט, דאס איז אלץ דעם ענין. בקיצור, ס'איז דא אריבער א טעות סופר, איז על כל פנים דאס האט געבראכט אז ער זאל עס דרוקען, אבער איידער ער האט עס געדרוקט האט ער געשריבן א בריוו. און ער האט געזאגט אז ער הערט, דאס איז ער הערט די תלונות פון חסידים וועגן דעם דעם די קונטרסים, ער האט עס גערופן קונטרסים, וואס איז געווען אז דער תניא איז געגאנגען צו אומבייטן יחידות, דאס איז דער אלטער רבי שרייבט קלאר אין די הקדמה אז אין הזמן גרמא צו צו ענטפערן יעדן ענין אויף יחידות. און אויכעט אפילו די מענטשן וואס ער ענטפערט פארגעסן זיי, מען פרעגט נאכאמאל, ממילא אין הזמן גרמא, ממילא איז העתקתי את כל התשובות על כל השאלות, און ער האט געשריבן א ספר, הייסט עס אז דער תניא איז א ספר, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, איך זאג נאר סתם מען זאל פארשטיין וואס טוט זיך, דאס הייסט ס'איז דא אסאך ספרים, דא אסאך ספרים וואס שרייבן וואס איז, דער תניא איז א ספר אין היינטיגע וועלט, איך ווייס נישט ווי מען זאגט עס אויף עברית, ווייסט דאך ס'איז דא יעדע זאך איז דא א סעלף העלפ בוק, ווייסט אין עברית, א מענטש זאל זיך אליין היילן. א מענטש זאל זיך אליין היילן, מען גייט אריין אין א חנות ספרים און מען קען זיך היילן, ווערן א דאס און א יענץ וכו', פארשידענע עניינים, פארשידענע עניינים, אזוי מען גייט צו א דאקטער, נאך איז דא א דאקטער וואס שרייבט א בוך און ער זאגט, איך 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 לערן דיר אויס ווי איך האב געהיילט פאציענטן במשך פון מיינע צוואנציג יאר ארבעט, איך ווייס דער האט געהאט דער פראבלעם, יענער פראבלעם, פארשידענע פראבלעמען, רובם צופיל וואג. קיצור, דאס איז נקודת הדברים. איז איז על דרך זה להבדיל, די אלטער רבי זאגט ער, מען רעדט דאך שוין יחידות איך ווייס וויפיל יארן, מען גיט עצות, ממילא זאל איך פארשרייבן אלע עצות. ממילא וועסטו האבן די שרייבן. איז די מעשה איז לכאורה ביז פרק כ"ה רעדט זיך נישט וועגן עצות פרטיות צו עפעס געוויסע פראבלעמען, ס'איז א כללית'דיגע עצה ווי א איד דארף לעבן, דאס הייסט ווי דארף ווי א איד לעבן, איז כדי מ'זאל וויסן ווי א איד דארף לעבן דארף מען וויסן וואס א איד איז, דארף מען מסביר זיין אז ער האט א נפש אלוקית און האט א נפש הבהמית און ס'איז דא א מלחמה און ווי אזוי די ארבעט איז און אז דאס ווערט ווערט אזוי און ווערט אזוי און וואס מ'דארף טון, דאס איז איין וועג, דאס איז ביז פרק י"ח און נאך פון פרק י"ח ווייטער איז דא נאך א עצה מתוך א גאנץ, דאס איז א כללית'דיגע עצות ווי אזוי א איד זאל לעבן. אבער דא אין פרק כ"ה, פרק כ"ו מיין איך, באמת איז דאס ביז פרק ל"ה קען מען זאגן, איז דא רעדט זיך וועגן פראבלעמען. וואס איז די פראבלעמען? איז אין פרק כ"ו רעדט זיך וועגן פראבלעמען מיט מ'זאל זיין בשמחה, די ענין פון עצבות, און מ'דארף זיין בשמחה, און עס רעדט וועגן די וויכטיגקייט פון שמחה, ווי אזוי קען א איד פועל זיין ביי זיך ער זאל זיין בשמחה. ווייסט עס נשמע מאוד טוב, עס ווילט זיך זייער שטארק לערנען. דערנאך איז פאראנען נאך אזא פראבלעם וואס הייסט טמטום הלב, טמטום הלב, וואס דאס איז נאך א פראבלעם, דאס איז נאך א פראבלעם וואס אויף דעם גייט אוועק נאך אפאר פרקים, נאך אפאר פרקים. דערנאך איז פאראן נאך א צוויי פרקים וואס רעדט זיך נאך אמאל וועגן שמחה, דאס איז פרק ל"ג און פרק ל"ד. איז דא רעדט זיך וועגן די פראבלעמען. איז די ערשטע זאך דא רעדט ער אזוי, פרק ו, פרק כ"ו, אינעווייניג, ברם כגון דא צריך לאודועי כלל גדול, דאס איז הגם אז מ'איז דאך אלץ אפגערעדט, איז דאך אלץ אפגערעדט, האט דער אלטער רבי געגעבן א קלארקייט ווי אזוי מ'זאל לערנען, ווי מ'זאל זיך פירן, און וואס מ'זאל וואס מ'זאל טראכטן. און מען זאל זיך מתבונן זיין, אדער מען זאל מעורר זיין די אהבה וואס געפינט זיך דורך התבוננות, אדער מען זאל מגלה זיין די אהבה וואס מען האט אין הארצן, ווי אזוי איז מען מגלה די אהבה וואס האט אין הארצן, די גאנצע סדר אין עבודה, לעורר, לזכור ולעורר אהבתו להוי' אחד המסותרת בוודאי, די גאנצע סדר, אבער ברם כגון דא צריך לאודועי כלל גדול. אז לאחר ככלות הכל, און הגם אז די נפש אלוקית איז גאר שטארק, און כי יעמיד מן אביון להושיע משופטי נפשיה, די נפש אלוקית באמת איז שטארקער פארן נפש הבהמית, די נפש אלוקית איז דא דער אור הוויה וואס איז מאיר לנפש אלוקית, וואס דאס איז גורם אז די נפש הבהמית זאל נתבטל ווערן, דאס איז די יתרון האור מן החשך, אז דער אייבערשטער האט געגעבן אז דורך דעם וואס ס'ווערט א פונקט ווי אור, ווען ס'מאיר די אור, ווערט די חשך נתבטל, איז אזוי אויכעט ווען א איד איז מגלה זיין נפש אלוקית, ווערט די נפש הבהמית נתבטל, דאס איז גאר א שטארקע כח פון נפש אלוקית איבער נפש הבהמית. אבער כגון דא צריך לאודועי כלל גדול, כי כמו שניצחון לנצח דבר גשמי, כגון שני אנשים המתאבקים זה עם זה, להפיל זה זה, צוויי מענטשן וואס ראנגלען זיך איינער מיטן צווייטן, און יעדער איינער וויל דעם צווייטן אראפווארפן. איז הנה אם האחד הוא בעצלות, אויב איינער איז פויל, וכבדות, און ער פילט זיך שווער, דער רוקן זיך איז שווער, איז ינוצח בקל, וועט מען אים גרינג מנצח זיין, מיט דעם איבער ויפול און וועט פאלן, גם אם הוא גיבור יותר מחברו. דאס הייסט ס'איז נישט גענוג, ס'איז דא צוויי מענטשן וואס ראנגלען זיך, נישט גענוג אז איינער איז שטארקער פארן צווייטן, אויב איינער איז איז בכבדות, איינער איז בכבדות, און ב. וואס? כבדות. כבדות. איינער איז בכבדות, בכבדות. איינער איז בכבדות, בעצלות ובכבדות, איז ינוצח בקל, ינוצח בקל, ויפול, גם אם הוא גיבור יותר מחברו, אפילו אז ער איז שטארקער. איז פונקט ווי דאס איז בגשמיות, אז איינער איז בעצלות וכבדות איז ינוצח בקל, איז ככה ממש בניצחון היצר, אי אפשר לנצחו בעצלות וכבדות. מ'קען, אדער בכבדות, זאגסט בכבדות, אזוי דארף מען טאקע לערנען, בכבדות. יא, דאס איז די ריכטיגע וועג צו לערנען. פשטות. הא? בכבדות. אבער ווי מיינט ער אנגעקומען בקפדנות אזוי? דאס איז א טעות. אי אפשר לנצחו בעצלות. הא? בסדר גמור, בסדר גמור, אני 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 מקבל. אי אפשר לנצחו בעצלות וכבדות הנמשכות מעצבות וטמטום הלב כאבן. כי אם בזריזות הנמשכת משמחה ופתיחת הלב וטהרתו מכל נדנוד דאגה ועצב בעולם. זייער שטארקע ווערטער. דאס הייסט ס'איז דא א מציאות פון עצלות וכבדות, און ער זאגט אז עצלות און כבדות נעמט זיך פון עצבות, פון עצבות וטמטום הלב כאבן. דאס איז דא עפעס א מושג פון עצבות, וואס עצבות, עצבות איז א מענטש איז, איך אומרים עצבות, ווי זאגט מען עצבות אין אידיש? עצבות ער איז, הא? אומעטיג. אומעטיג, אומעטיג. עצבות ער איז אומעטיג, ער איז א אומעטיג. איז א מענטש איז אומעטיג, איז זיין אומעטיג איז גורם אז ער זאל זיין פויל און עס זאל זיין שווער דערגיין, ווייל בכלל ווען א מענטש, בכלל א לעבעדיגע זאך חי נושא את עצמו, א לעב, וואס מער חי איז אלץ מער נושא את עצמו, איז ווען א מענטש איז פרייליך, ווען א מענטש איז פרייליך איז דער חיות פליט, פליסט, פליסט אין אים, ממילא פילט זיך נישט אזוי די שוועריקייט פונעם גוף, די כבדות הגוף. מה שאין כן ווען א מענטש איז אומעטיג, איז יעמאלט הערט זיך די נפש הערט זיך נישט אזוי שטארק, און ס'הערט זיך מער דער גוף. איז די אלטער רבי, כ'מיין סתם איז עס עפעס א חידוש אביסל, ווייל געווענליך מען רעדט וועגן די מעלה פון שמחה רעדט מען די מעלה פון שמחה, מען רעדט עפעס די מעלה פון שמחה, איז א מעלה פון שמחה און א חסרון פון עצבות. דא די אלטער רבי רעדט נישט אזוי שטארק די מעלה פון שמחה, די אלטער רבי רעדט דא די עיקר די מעלה פון זריזות, די מעלה פון זריזות און די חסרון פון עצלות און כבדות. און דעריבער דארף מען האבן שמחה, דארף האבן, דאס הייסט, דאס זאגט ער, כדי אז א מענטש זאל זיין בעצלות וכבדות, איז הגם אז ער איז שטארקער, וועט ער פאלן, איז אזוי אויך די נפש אלוקית, נצחון היצר, איז הגם אז די נפש אלוקית איז שטארקער ווי די נפש הבהמית, אבער אויב ער שטייט אין א תנועה פון עצלות וכבדות, וואס דאס נעמט זיך פון עצבות, און טמטום הלב כאבן איז דאס נישט טויג. ס'דארף זיין דווקא דורך זריזות וואס נעמט זיך פון לטהר ליבו, עפעס א שטארקע ווערטער, ס'דארף זיין משמחה ופתיחת הלב, א אפנקייט פונעם הארץ, נישט א פארמאכטקייט, א אפנקייט פונעם הארץ. נישט אזוי קלאר וואס מיינט א אפנקייט פונעם הארץ דאס שמחה, שמחה פארשטיי איך אביסל, דא עפעס אזא וואס הייסט שמחה, פרייליכקייט. הא? בפשטות ברייטקייט, נישט זיין בקיבות ברייטקייט. אקעי. וואס מיינט טמטום הלב? הא? איפה שטייט אויף שמחה? מי קען מפרש? ברוך השם, טוב, טוב מאוד, טוב מאוד, משמחה ופתיחת הלב. פארקערט פון טמטום הלב. הא? וואס מיינט טמטום הלב? דאס פארמאכט. פארשטאפט. וואס די חילוק צווישן וואס? דער פתיחת הלב איז דער פארקערט פון טמטום הלב. גוט. איז איז ס'איז ווערטער וואס מ'נוצט אסאך מאל. נאר פארשטיין וואס דאס איז, איך ווייס וואס. ס'איז אביסל נפש, מ'דארף. ס'איז דא שמחה און עצבות, דאס הער איך. מ'איז פרייליך. און מ'איז און מ'איז אומעטיג, דאס פארשטיי איך. ס'איז דא א מענטש וואס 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 איז פארזארגט, דא א דאגה, אלטער רבי זאגט מ'דארף לטהר ליבו מכל נדנוד דאגה ועצב בעולם. ס'איז עפעס א שטארקע זייער שטארקע לשון, לטהר ליבו מכל נדנוד דאגה ועצב בעולם, אז מ'זאל נישט האבן קיין שום דאגות. מענטשן האבן, ס'איז דא מענטשן וואס זענען שטארק פארדייגעט, שטארק פארדייגעט, און דא מענטשן וואס נישט אזוי שטארק פארדייגעט, אביסל פארדייגעט, אבער אז א מענטש זאל נישט האבן קיין דאגה ועצב בעולם, בדרך כלל א פרוי זעט איר מאן האט נישט קיין דאגה, קען זי ווערן זייער נערוועז דאכט זיך מיר. קיין זי געווען זייער נערוועז פון אים, דאכט זיך מיר. אזוי דאכט זיך מיר. אז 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 עפעס ווערט און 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 זי פארזארגט און און דער מאן זעצט זיך נישט אן קיין שום פארזארגט קען מען פשוט מאכן זייער נערוועז. איז על כל פנים אזא סארט פאר, איך מיין אפשר דארף מען ווייזן אז מ'איז זייער פארזארגט אבער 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 בעצם דארף א מענטש זיין לטהר ליבו מכל נדנוד, נדנוד מיינט עפעס וואס, עפעס וואס, מכל נדנוד דאגה ועצב בעולם. איז בקיצור, כדי צו מנצח זיין יצר הרע דארף מען, קען מען נישט זיין בעצלות ובכבדות, וואס נעמט זיך פון עצבות, עצבות און טמטום הלב. ס'דארף זיין דווקא שמחה און פתיחת הלב וטהרתו מכל נדנוד דאגה ועצב בעולם. די אלע זאכן קענען זיין אין אפאר שעה אלע סארט. סתם. וואס זאגסטו? ביום אחד בשעה אחת אפשר לעבור את כל הסוגים, היום הכל הולך מהר. וואס איז זיין בשמחה און בעצבות און בדאגות און בטמטום. אזוי שטייט. מענטשן וואס זענען אזוי, מענטשן וואס זענען אזוי. די ערשטע זאך דארף מען וויסן די כיוון. די כיוון דארף מען וויסן זיין. מען דארף וויסן וואס מען דארף זיין דארף מען זיין. מען דארף וויסן די כיוון. איך זאג, אין די היינטיגע וועלט איז דער ענין פון שמחה, אלע רעדן וועגן שמחה. און די פתגם פון מצוה גדולה להיות בשמחה וואס דאכט זיך מיר איז פון רבי נחמן ברסלבער יא? על כל פנים דאס איז א פתגם וואס קיינער וועט זיך מיט דעם נישט דינגען היינט אין היינטיגע וועלט. אבער להווי ידוע אז וואס? להווי ידוע אז ס'איז דא א ספר וואס הייסט נחלת יעקב דאכט זיך מיר דאס איז א ספר תשובה ספר פון די נתיבות און אין דעם ספר איז דא א צוואה וואס ער שרייבט צו זיינע קינדער נתיבות רבי יעקב מליסא און ער שרייבט זאלסט זיך נישט פארפירן פון די וואס גייען ארום און טענה'ן אז מען דארף זיין, אז ס'איז דא א מצוה צו זיין בשמחה. ס'איז נישט דא קיין מצוה צו זיין בשמחה, און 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 בפרט לאחר החורבן דארף מען נישט זיין בשמחה. די גאנצע מושג פון זיין בשמחה איז נישט לפי הכוונה. אזוי שרייבט ער. יא, דאס איז שרייבט ער דאכט זיך מיר דער זעקסטע זיבעטע נקודה אין דער צוואה, אין דער צוואה. און ממילא די וואס מיינען אז דער ענין פון שמחה איז אלעמאל געווען, און קען מען זאגן וואס איז דער אויפטו פון חסידות, אלע ווייסן פון דעם, איז להווי ידוע אז ס'איז נישט אזוי אלעמאל געווען. איז די ערשטע זאך די אלטער רבי זאגט די כיוון, די כיוון דארף זיין אז א מענטש איז אומעטיג, דארף ער וויסן זיין אז זיין אומעטיג איז נישט לפי הכוונה. נישט דאס איז דער דרך אין עבודת השם וואס מאנט זיך פון א אידן. א איד דארף זיין פרייליך. דאס איז די ערשטע זאך. נאך איידער מ'איז פרייליך בפועל, וואס מ'דארף זען צו ווערן פרייליך, דארף מען דאך פריער וויסן, ס'דא אמאל א מענטש וואס קען מיינען אז זיין אומעטיג און זיין פארקוועטשט איז עפעס א גוטע זאך. ס'איז כאילו דאס דאס איז עפעס א דאס איז א גוטע זאך, דאס איז עפעס א שייך צום אייבערשטן, און זיין פרייליך איז עפעס אזא פריקת עול, און איז עפעס אזא פעלט ביי אים. פרייליך מיינט נישט פריקת עול. א איד דארף זיין א פרייליכער, א פרייליכער איד, דאס איז דאס איז די כיוון וואס דארף זיין א איד. און דא, און מען דארף נישט זיין קיין אומעטיגער. און נישט נאר מען דארף זיין נישט אומעטיג, מען דארף אפילו נישט האבן קיין נדנוד דאגה ועצב. וואס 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 איז גורם א געוויסע אויכעט פארקוועטשקייט, ווען א מענטש איז אומעטיג איז ער דאך פארקוועטשט, איז דער היפך פון פתיחת הלב, ס'איז דא א ווען א מענטש איז פרייליך איז דא א פתיחת הלב, ס'איז דא א אפענקייט, א אפענקייט, די הארץ איז אפען פאר פארשידענע עניינים, פאר פארשידענע עניינים, און דאס זאגט די אלטע רבי, אבער די אלטע רבי זאגט אז דאס איז א שטיקל חידוש וואס נישט אלע ווייסן דאס. איז אז די אלטע רבי ווען ער רעדט וועגן די מעלה פון שמחה און פתיחת הלב און לטהר ליבו מכל נדנוד ודאגה בעולם, איז דאס באמת בעיקר כדי מען זאל האבן זריזות. אזוי קען מען זאגן, איזהו חשבון במקומו. איז עפעס א מעלה אין זיין בשמחה. עבדו את הוי' בשמחה, די אלטע רבי שפעטער זאגט עבדו את הוי' בשמחה. אבער דא ווען ער רעדט, ער רעדט וועגן דעם ענין, וועגן די וויכטיגקייט פון שמחה, און וועגן די גרעסע פון עצבות, איז דער עיקר נקודה איז דא, ווייל ווען מ'איז בשמחה איז מען בזריזות, און ממילא יעמאלט קען מען קען מען מנצח זיין די יצר הרע, ווייל בזריזות קען א מענטש מנצח זיין די יצר הרע, און ווען א מענטש איז בעצבות איז ער בעצלות, דורך די עצבות וועט ער קומען צו עצבות און כבדות, און דורך דעם וועט זיין די יצר הרע אים גרינג מנצח זיין. דאס און דאס איז כגון דא צריך להודאי כלל גדול, דאס איז ברוב אלטער רבי לאחרי די אחרי ככלות הכל. לאחרי ככלות הכל, ווען מען האט אפגערעדט שוין די גאנצע ביז פרק כ"ה, די גאנצע דרך, די ערשטע דרך אין תניא וואס רופט עס דרך ארוכה פון תניא, און נאכדעם דער דרך קצרה פון תניא, לכאורה ער ווייסט שוין אלץ, לכאורה ווייסט מען שוין אלץ. זאגט ער יא, אבער איך וויל דיר זאגן נאך א זאך וואס איז זייער וויכטיג צו וויסן, און דאס איז דער כלל גדול בעבודת השם, אז א איד דארף זיין בשמחה, כדי מנצח זיין די יצר, שמחה און פתיחת הלב, און לטהרתו מכל נדון ודאגה, דורך דעם וועט ער זיין בזריזות, און נישט זיין בעצבות און טמטום הלב, וואס דאס וועט גורם זיין עצלות און כבדות, און דאס טויג נישט, און דאס וועט גורם זיין אז די יצר הרע זאל אים קענען מנצח זיין, הגם אז ער איז באמת שטארקער פארן יצר הרע. דאס דאס שטייט דא. דאס איז די נקודה. זהו. דאס איז דער פאקט. איצטער, גוט, דאס האסט מיר געזאגט, אבער איז איצטער גייט די אלטער רבי פרעגן אז לכאורה שטייט דאך פארקערט אביסל, אביסל שטייט ערגעץ פארקערט, און דערנאך די אלטער רבי שטייט נישט פארקערט, און דערנאך גייט זיין די נעקסטע דריי פרקים וואס איז אוועקגיין צו גיין צו דורכרעדן זיך ווי אזוי קען א איד זיין בשמחה און נישט זיין בעצבות פון די דברים וואס אין א נארמאלע מענטש איז גורם עצבות. דאס דאס איז די נקודת הפרקים וואס מען גייט לערנען. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. ומה שכתוב בכל עצב יהיה מיסר, דער פסוק וואס שטייט בכל עצב יהיה מיסר, דאס ווייסט נישט אזוי קלאר וואס מיינט בכל עצב, בכל עצב, אבער אבער זיכער איז דא א פשט אז בכל עצב מיינט א מענטש איז בעצבות, דאס איז אויך א פשט, דאס איז מייסטנס די פרשנים אזוי ברענגט מען די ביאורים, די פרשני המקרא לערנען בכל עצב אנדערש. נישט מלשון עצבות, אבער אין גמרא שטייט דארטן אז לגבי עצבות האט מען געבראכט דעם פסוק בכל עצב יהיה מיסר, זעט מען אז די טייטש פון עצב דא מיינט טאקע עצבות, בכל עצב יהיה מיסר, פירוש, שיהיה איזה יתרון ומעלה מזה. דאס הייסט דורך עצבות וועט ארויסקומען א גוטע זאך, בכל עצב פון יעדע עצבות וועט ארויסקומען א גוטע זאך, איז אויף דעם זאגט ער הנה אדרבה אז מען וויל נוצן דעם פסוק אדרבה מלשון זה משמע שהעצב מצד עצמו אין בו מעלה רק שיגיע ויביא ממנו איזה יתרון. איז די ערשטע זאך דארף מען לערנען דעם פסוק ריכטיג, זאגן בכל עצב יהיה מיסר מיינט אז פון עצבות קען ארויסקומען ארויסקומען א גוטע זאך, בכל עצב יהיה מיסר, פון יעדער עצבות וועט ארויסקומען א גוטע זאך, אבער דאס הייסט די עצבות אליין איז נישט גוט. פארוואס איז דאס נישט גוט? ווייל עצבות בכלל, נאכאמאל ווי די אלטער רבי האט אפגעטייטשט ביז איצטער, ווייל עצבות ברענגט צו נישט געוואונטשענע זאכן, די נישט געוואונטשענע זאכן וואס עצבות ברענגט איז עצלות און כבדות, וואס דאס איז גורם אז זאל זיין א נפילה אין עבודת השם. עצבות ברענגט צו עצלות און כבדות, און דורך דעם איז שווערער און גרינג פארן יצר הרע דיר מנצח זיין. איי וואס מיינט בכל עצב יהיה מיסר? דורך די עצבות וועט ארויסקומען א גוטע זאך. בכל עצב יהיה מיסר מיינט דורך די עצבות ארויסקומען א גוטע. ואדרבה, מלשון זה משמע שהעצב מצד עצמו אין בו מעלה. רק שיגיע ויביא ממנו איזה יתרון, והיינו, וואס איז די יתרון וואס קומט ארויס פון די עצבות? איז היינו השמחה האמיתית בהוויה אלוקיו, הבא אחר העצב האמיתי, לעיתים מזומנים, על עוונותיו במר נפשו ולב נשבר. איז דא א מושג, דער אלטער רבי וועט שפעטער אויכעט רעדן וועגן דעם, ס'איז דא עפעס א מושג וואס הייסט עצב האמיתי. די עצב איז די עצב האמיתי, איז דא עצב אמיתי, און די עצב אמיתי דארף זיין לעיתים מזומנים, וואס די ווארט מזומנים מיינט צוגעגרייט, הייסט עס אין אנדערע ווערטער נישט אמאל, לעיתים מזומנים מיינט אז דאס נישט קומט נישט דרך ממילא, דאס קומט דורך דורך הכנה, דאס הייסט דו האסט זיך מכין געווען צו זיין אין א געוויסע מצב יעצט, אז יעצט גייסט זיך אריינלאזן אין א מצב וואס גייט דיר ברענגען אין עצבות אמיתית, און דורך דעם וואס די עיתים מזומנים האט דיר געבראכט די עצבות אמיתית, איז דאס וועט זיין א פתח אז פון די עצבות אמיתית זאלסטו קומען צו א שמחה אמיתית. דאס איז דער סדר, און דאס איז דער מיסר וואס ווערט בכל עצב, אז הגם עס שטייט בכל עצב, ווייס איך נישט ווי מען דארף טייטשן, ווי מען דארף טייטשן בכל עצב, אבער אזוי טייטשט דער אלטער רבי, בכל עצב יהיה מיסר מיינט, דער מיסר איז דער שמחה אמיתית וואס קומט נאך אן עצבות אמיתית וואס ווערט בעיתים מזומנים על עוונותיו. איז נאכאמאל, לאמיר פשוט געזאגט, פשט, ווייס איך גאר גאר פשט פשט, דארף מען וויסן, איך ווייס נישט, אבער די עברי קען מען דאך וויסן, די עברי קען מען וויסן. זאגט ער, דאס וואס ס'שטייט בכל עצב יהיה מיסר והיינו, וואס איז דאס? משמע שעצב מצד עצמו אינו מעלה, רק שיגיע ויביא ממנו איזה יתרון. און וואס איז די יתרון וואס וועט ארויסקומען פון דעם עצב והיינו השמחה האמיתית בהוויה אלוקיו וואס איז בא אחר העצב האמיתי. און וואס איז דאס עצב אמיתי? דאס עצב אמיתי לעיתים מזומנים על עוונותיו במר נפשו ולב נשבר. ווען א מענטש טראכט זיך אריין אין זיינע עבירות לעיתים מזומנים, און ער האט מר נפשו צוליב די עבירות, ולב נשבר, צוליב די עבירות איז ביי אים מר נפשו ולב נשבר, שעל ידי זה דורך דעם וואס ביי אים איז דא א צובראכנקייט פון דעם וואס ער האט געזינדיגט, איז על ידי זה נשברה רוח הטומאה וסטרא אחרא, ומחיצה של ברזל המפסקת בינו לאביו שבשמים. דאס איז ווען א מענטש גייט דורך א מצב פון עצב אמיתי במר נפשו ולב נשבר אויף זיינע עבירות, איז דאס איז גורם אז דורך דעם זאל זיין דער רוח נשברה, דער רוח נשברה פון סטרא אחרא, זאל זיין על ידי נשברה רוח הטומאה וסטרא אחרא, ומחיצה של ברזל המפסקת בינו לאביו שבשמים, און ווען ס'ווערט דאס, איז דאס איז גורם שמחה. דאס איז ווען א מענטש דערהערט אז ער האט געהאט עצבות אמיתית, ס'איז נישט קיין שפיל, דאס איז ביי אים איז דא עיתים מזומנים וואס ער טראכט זיך אריין בנוגע זיינע עבירות, און דאס איז גורם אז ער זאל האבן עצבות אמיתית במר נפשו ולב נשבר, און דאס איז גורם אז זאל ווערן די רוח נשברה פון די קליפה און סטרא אחרא און די מחיצה של ברזל המפסקת בינו לאביו שבשמים. כמו שכתוב על פי זוהר על פסוק רוח נשברה לב נשבר, איז דער פשוט'ער טייטש רוח נשברה איז כאילו ס'איז דא א רוח נשברה און ס'איז דא א לב נשבר, א צובראכענע גייסט און א צובראכענע הארץ. די זוהר טייטש רוח נשברה ולב נשבר מיינט אז דורך א לב נשבר ווערט די רוח הקליפות נשבר, דאס אז די רוח הקליפה ווערט נשבר דורך א לב נשבר, רוח נשברה לב נשבר וגומר, ואזי נאכדעם ווי עס וועט זיין דער רוח נשבר ולב נשבר איז יקוים רישא דקרא, וואס דאס איז תשמיעני ששון ושמחה וגומר, השיבה לי ששון ישעך ורוח נדיבה וגומר. איז וואס זאגט די אלטע רבי דא דערוויילע, וואס ער זאגט פשוט אז די ערשטע זאך זאגט ער אז מען דארף וויסן א כלל גדול אז מען דארף האבן זריזות, זריזות, זריזות און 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 זריזות, ס'דארף זיין זריזות, ס'קען נישט זיין עצלות וואס נעמט זיך פון עצבות און טמטום הלב, ס'דארף זיין זריזות, וואס נאך זאגט ער? און פתיחת הלב והמח, א פתיחת הלב וטהרתו מכל נדנוד דאגה ועצב בעולם. איים סארי. נאכאמאל. אויב ס'איז דא עצלות און קפדות איז ינוצך בקל. און עצבות וכבדות נעמט זיך פון עצלות וכבדות נעמט זיך פון עצבות און טמטום הלב. נאר ס'מוז זיין זריזות וואס נעמט זיך פון שמחה ופתיחת הלב וטהרתו מכל נדנוד ודאגה וכיוצא באלה. דאס איז די ערשטע זאך. דאס איז די ערשטע זאך. און אויף דעם פרעגט ער א קשיא, לכאורה דא א פסוק וואס שטייט בכל עצוב יהיה מיסר, אויף דעם איז דער תירוץ אדרבה, אז בכל עצוב יהיה מיסר מיינט אז עצבות אליין איז נישט קיין גוטע זאך, ס'איז נאר יהיה מיסר. און וואס איז דער מיסר? אז דורך דעם וואס א מענטש האט עצבות אמיתית בעיתים מזומנים במר נפשיה, במר נפשיה איז אין עבירות, איז דורך דעם ווערט דער נשברה די רוח הסטרא אחרא, די מחיצה של ברזל וואס איז מפסיק בינו לבין אביו שבשמים, און דורך דעם ווערט דער השמיעני ששון ושמחה. דאס זאגט ער. דאס זאגט ער. זהו טעם הפשוט לתיקון האריזל, לומר מזמור זה אחר תיקון חצות קודם הלימוד. אז נאך תיקון חצות האט דער אריזל אריינגעלייגט אז מען זאל זאגן קאפיטל נ א. פארוואס? כדי ללמוד בשמחה אמיתית בהוויה הבא אחר העצב. דאס איז דא עפעס א שמחה אמיתית וואס וואס איז בא אחר העצב, וואס דער שמחה קען מען נאר קומען דורך עצבות, בכל עצוב יהיה מיסר, שיש לשמחה זו יתרון כיתרון האור הבא מן החשך דווקא, פונקט ווי ס'איז דא עפעס א מושג פון א אור וואס קומט מן החשך, ס'איז דא אן אור וואס קומט מן החשך, איז על דרך זה איז דא א שמחה וואס קומט פון עצבות. דורך עצבות איז מען קומען צו א שמחה, וואס דער שמחה אן די עצבות וואלט מען נישט קענען קומען צו אזא מדריגה אין שמחה. וואס ברענגט די עצבות א שמחה? הא? וואס ברענגט די עצבות א שמחה? מה הקשר? מה הקשר? פון עצבות מיט שמחה? אתהפכא, אתהפכא. באלד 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 באלד. כמי שכתוב, כמי שכתוב, בזוהר על פסוק וראיתי שיש יתרון לחכמה מן הסכלות כי יתרון האור כו' עיין שם ודל. איז וואס שטייט אין זוהר? ס'שטייט די פסוק שטייט וראיתי שיש יתרון לאור מן החשך לחכמה מן הסכלות כי יתרון האור מן החשך ראיתי שיש יתרון לחכמה מן הסכלות כי יתרון האור מן החשך. איז פשוט פשט אין פסוק לכאורה איז א מאדנע פשט, וואס שטייט אין פסוק? וואס שטייט אין פסוק? ס'איז דא חכמה ס'איז דא סכלות, ס'איז דא אור און דא חשך, שלמה המלך דערציילט וראיתי שיש יתרון לחכמה מן הסכלות כי יתרון האור מן החשך. וואס זאגט ער? אז אז אוודאי, כ'מיין ס'איז דא אור גשמי און ס'איז דא אור רוחני, חכמה איז אור רוחני און ס'איז דא אור גשמי, מה החידוש פה? וואס איז דא די חידוש? סאו אויף דעם טייטשט די זוהר אז ס'איז דא אז ס'איז דא ס'איז דא חכמה וואס קומט פון סכלות. און ס'איז דא אן אור וואס קומט פון חשך. דאס איז נישט נאר אז חכמה איבער סכלות, און אור איבער חשך. דאס איז דא עפעס א חכמה וואס קומט פון סכלות, און ס'איז דא עפעס אן אור וואס קומט פון חשך. איז וראיתי שיש יתרון לחכמה מן הסכלות. א חכמה וואס קומט ארויס פון סכלות, איז דאס דער יתרון על דרך ווי דער אור וואס קומט פון חשך. דאס איז ווייסטו ס'איז א פשוטע זאך אז אן אור וואס קומט פון חשך איז דא א טיפקייט אין דעם אור. ס'איז אן אור וואס קומט פון חשך, מען נעמט איז דער אור וואס קומט פון חשך, דו פרעגסט וואס איז דאס אור וואס קומט פון חשך? וואס איז דאס א יתרון? הא? וואס איז די יתרון אין דעם אויכעט? וואס? ער זאגט עיין שם ודל אויף דעם, ער ברענגט דאס זייער. נישט יעצט. ומקרא מלא דיבר הכתוב, בקיצור דאס שטייט דא. איז דאס איז דאס זאגט ער, ס'איז דא אן עצבות, און דורך דער עצבות קומט מען צו צו א שמחה. דו פרעגסט ווי אזוי דורך די עצבות קומט מען צו צו א שמחה. די פשטות הדברים איז אז ס'איז דא א מענטש, ס'איז דא, דאס הייסט, ס'איז דא א געווענליכע שמחה, איך מיין אין נארמאלע לעבן, אין נארמאלע לעבן, ווען א מענטש האט שמחה איז א מענטש בשמחה. ווען א מענטש רחמנא ליצלן געפינט זיך אין א שווערע מצב, און דערנאך גייט ער קריכט ער ארויס פון דער שווערע מצב, און דערנאך האט ער שמחה, איז דער שמחה וואס קומט ארויס פון א שווערע מצב איז דאך שלא בערך א העכערע שמחה ווי די שמחה נארמאל. בפשטות, ניין? ווי לערנט מען פשוט? א מענטש געפינט זיך. באמת העכער אדער ער פילט עס מער? הא? ס'איז באמת שטערקער אדער ער פילט עס מער ווייל ער האט פארדעם געהאט א שוואכערע מצב? מיר דוכט זיך אז ס'איז באמת שטארקער. א מענטש וואס איז געווען, א מענטש איז פרייליך, ס'איז דא פרייליכע מענטשן. דערנאך איז דא א מענטש וואס איז געווען אין א שווערע מצב, און דערנאך איז ער געווארן פרייליך. געווארן פרייליך אין די שוועריקייט. איך ווייס נישט, עס קען זיין דאס איז נישט די ריכטיגע זאך וואס איך זאג, עס קען זיין וואס איך זאג איז נישט ריכטיג, אבער לכאורה איז דאס אמת אויכעט. דא א געוויס דער אבער די. ווען איז דאס אפשר אזוי אז אזוי ער ווערט נאנט צום אייבערשטער כאילו ער נעמט אראפ די רוח דאס הייסט, אבער דא קומט עס נאך. יא, דאס הייסט, כדי צו זיין פרייליך מיטן אייבערשטן, איז דורך דעם וואס מיט א מ'איז ארויסגעקראכן פון די קליפות. דער אלטער רבי וועט שפעטער למשל רעדן אין פרק ל"א וועגן די מעלה פון א בן מלך וואס גייט אוועק פון שביה, אין לך שמחה, ווי דער מלך גייט ארויס מבית השביה, איז דא אויכעט, דא איז די מעשה. סוף פרק. הא? סוף פרק האט ער געזאגט. דא. דא. ווייסט נישט וואס. וזו השמחה אמיתית. יא יא. כי הוי' העביר חטאתו. דאס הייסט ס'איז דא די ערשטע זאך דארף א מענטש זיין, דאס הייסט א מענטש האט געזינדיגט דארף מען דאך תשובה טון, און דורך די תשובה ווערט דער רוח נשברה, ברעכט מען די קליפה און סטרא אחרא, און דורך דעם וואס מען ברעכט די קליפה און סטרא אחרא איז יעמאלט דאס ערמעגליכט אז א איד זאל זיך זיין פריי מיטן אייבערשטן. ממילא אז ער פילט אז ער האט געקענט ארויסקריכן פון דער מצב, ער איז ארויסגעקראכן פון דער פריערדיגע מצב און די קליפה איז זיך צובראכן, איז דאס א מורא'דיגע שמחה, דאס איז נישט דא קיין אזא שמחה, דאס זאגט ער, ס'איז א שמחה וואס נעמט זיך דווקא די יתרון האור הבא מן החשך. אדער יתרון החכמה וואס קומט מן השכל. בנוגע יתרון האור הבא מן החשך דארף מען דאך פארשטיין, די פשטות מיינט עס אז דער חשך איז נתהפך לאור. איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט פשט יתרון האור הבא מן החשך, יתרון האור הבא מן החשך און יתרון החכמה מן הסכלות. אבער דאס הייסט, ס'איז זיכער דער זוהר זאגט אז ס'נישט דער טייטש דאס איז מער פאר דעם, דאס איז כאילו אור איז בעסער פאר חשך און על דרך זה חכמה בעסער פאר סכלות, נישט דאס איז דער טייטש, דער טייטש דא איז אז דער חכמה וואס קומט פון סכלות און על דרך זה דער אור וואס קומט פון חשך. אקעי. על דרך זדונות עשו כזכות. וואס? על דרך זדונות עשו כזכות. על דרך? זדונות נעשה כזכות. זדונות, זדונות נעשה כזכויות. זדונות נעשה כזכיות. יא, וואס מיינט דאס? כ'ווייס וואס ס'מיינט. אז די זדונות ווערן זכיות, איך זעה וואס ס'מיינט. דורך די עצבות. יא, וואס איז א קשר צו דא? פרעגסט אמת צו מיר? לא, אני שואל, מה התכוונת? וואס מיינסטו? שעל ידי תשובה עילאה אפשר להפוך את הזדונות לזכויות. אותו דבר זה כאן. שעל ידי העצבות אפשר להגיע לשמחה. אה, זה משהו. זה מה ש... אותו נקודה. כאילו, זה הדבר עצמו נהפך. יא. על כל פנים, די ערשטע זאך איז, לאמיר לערנען אביסל ווייטער. די ערשטע זאך איז, די אלטער רבי זאגט אז ס'דארף זיין שמחה, כדי אז ס'זאל זיין זריזות. און ס'טאר נישט זיין קיין עצבות, ווייל דורך דעם וועט ווערן עצלות. נו זאגט ער איי ס'איז דא א פסוק וכל עצוב יהיה מיסר, דער תירוץ איז אז דער גאנצער מיסר פון דעם עצוב איז די שמחה וואס קומט נאכן עצוב, די שמחה וואס קומט נאכן עצוב דאס איז דער מיסר פון דעם עצוב, דער עצוב אליין טויג נישט, דער עצוב אליין טויג נישט, אבער דער שמחה וואס קומט פון דעם עצוב דאס איז דער מיסר פון דעם עצוב. און דאס איז ווייל דורך דער עצבות אמיתית, דא עפעס א מעשה מיט א עצבות אמיתית, דורך דעם וואס איז דא דער עצוב אמיתי לעיתים מזומנים על עוונותיו במר נפשו ולב נשבר, מיט א צובראכענע הארץ פון דעם וואס ער האט געזינדיגט, איז דורך דעם ווערט צובראכן דער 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 רוח הטומאה, ועל ידי זה ווערט צובראכן דער רוח הטומאה, און די מחיצה של ברזל המפסקת בינו לאביו שבשמים. דער אלטער רבי שפעטער וועט אויכעט סוף פון דעם פרק וועט ער אויכעט רעדן אז ס'דא אמאל א מענטש האט עצבות אויף זיינע עבירות אינמיטן דערינען, און אויף דעם זאגט ער, אינמיטן זאגט ער אויף עמוד 66, דארטן כי אין הזמן גרמא כעת לעצבות אמיתית, פריער האט ער אויך גערעדט עצבות אמיתית, דא עפעס א עצבות אמיתי? אין הזמן גרמא כעת לעצבות אמיתית, אפילו לדאגת עוונות חמורים, רק לזאת צריך קביעת עתים ושעת הכושר בישוב הדעת להתבונן בגדולת הוויה, און דורך דעם וועט ער זיין מרירות אמיתית, וכמבואר עס איז עפעס א מושג וואס הייסט עצבות אמיתית על עוונותיו, ס'איז דא, דא רעדט דער אלטער רבי שפעטער וועגן א מענטש וואס אינמיטן אן עבודה, אינמיטן דערינען, אינמיטן עסקיו, פאנגט ער זיך אן פילן שלעכט וועגן זיינע עבירות. איז אויף דעם זאגט די עצה, כ'מיין אפשר דא איז נישט דער ארט צו רעדן וועגן דעם, מ'דארף רעדן וועגן דעם שפעטער, אבער איך דערמאן עס נאר ווייל מ'רעדט דא וועגן עצבות אמיתית, די זעלבע ווערטער, כ'מיין מיר ווייסן עס איז דא עצבות. נאך איז דא עפעס א מעשה פון עצבות אמיתית על עוונותיו, און דער מענטש וואס גייט ארום און האט עצבות, ער זאגט דארף ער זיך זאגן יעצט איז נישט די צייט פאר עצבות אמיתית, אויף דעם דארף מען האבן א שעת הכושר, קביעת עתים, שעת הכושר, בישוב הדעת, און זיך מתבונן זיין, און דורך דעם וועט מען האבן עצבות אמיתית. די שאלה וואס מיינט גענוי עצבות אמיתית, די עצבות און עצבות אמיתית, איז כ'בין נישט זיכער, איך בין נישט זיכער פשט, אבער יש מקום לומר, איך זאג. מסתמא וואס מען זאגט זאג איז ריכטיג, שאלה איז נאר צו דאס איז פשט, דאס איז פשט, מסתמא דאס איז ריכטיג, דאכט זיך עס איז א יסודות'דיגע זאך, ס'איז דא אמאל א מענטש פילט זיך, איך זאג א זאך, איך זאג א זאך פון זיך אליין, איך זאג, איך זאג דעריבער, איך זאג פארוואס איך זאג פון זיך אליין, ווייל עס קען זיין ס'איז נישט ריכטיג, אבער ס'איז בעסער. דאס הייסט, ס'איז דא א מענטש, א מענטש פילט שלעכט אויף זיין מצב הרוחני. א מענטש פילט שלעכט אויף זיין מצב הרוחני. און די שאלה איז, וואס באדערט אים? וואס באדערט אים גענוי? דער, ער וואלט געוואלט זיין אין א שענערע מצב פון וואס ער געפינט זיך. דאס הייסט ער געפינט, נישט נאר שענער, ער געפינט זיך אין נישט קיין גוטע מצב, און ער ווייס ער געפינט זיך אין נישט קיין גוטע מצב, און אים פארדריסט שטארק אז ער געפינט זיך אין נישט קיין גוטע מצב, און ער איז צובראכן פון דעם, און ער וויל, און ער וויל, און ער איז צובראכן פון דעם. איז ער בעצבות, ער בעצבות פון דעם וואס ער געפינט זיך אין דער מצב וואס ער געפינט זיך. אבער לפועל, די שאלה איז, איך ווייס נישט ווי מ'דארף עס ארויסזאגן, וואס באדערט אים? וואס באדערט אים איז זיין מצב? צו זיין באדערט אים איז אז ער האט דעם אייבערשטן, ער האט מורד געווען דעם אייבערשטן. דאס הייסט, ס'איז דא אמאל, וואס באדערט אים? כדי אז א מענטש זאל אים פארדריסן באמת זיין שייכות צו אלוקות, דארף ער דאך וויסן וועגן די גרויסקייט פונעם אייבערשטן, און אים פארדריסן אז ער האט זיך דערווייטערט פונעם אייבערשטן, אדער ער האט מורד געווען אינעם אייבערשטן. דאס הייסט, נישט, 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 נישט וואס אים פארדריסט איז זיין ציור, ער וואלט געוואלט זיין אין דעם, אין. ווי דאס דער אלטער רבי רעדט אין כ"ז אז ס'איז גסות הרוח, אז אינו מכיר מקומו. דארט רעדט אלטער רבי שטארקער דעם ענין, שטארקער דעם ענין בנוגע אז א בינוני וואלט געוואלט זיין א צדיק, עס איז בכלל נישט בגדר. דארטן רעדט זיך וועגן א מצב וואס ער וויל, עס איז בכלל נישט בגדר. אבער דא רעדט זיך אפילו וועגן א מצב וואס יא בגדר, לפועל האט געטאן עבירות, און לפועל האט ער וואס צו זיין צובראכן, ס'איז נישט אז ער האט נישט וואס צו זיין צובראכן, דארטן זאגט דער אלטער רבי האט נישט וואס צו זיין צובראכן, ער איז צובראכן פון זאכן וואס האט נישט צו זיין צובראכן, די צובראכנקייט נעמט זיך פון גסות הרוח, דא די צובראכנקייט נעמט זיך, אבער די תנועה איז נישט קיין תנועה פון עצבות אמיתית אויף דעם וואס ער איז ווייט פונעם אייבערשטן. ס'איז עפעס אן אנדער סארט תנועה, כדי דאס צו האבן דארף מען האבן עתים וזמנים, זיך מתבונן זיין בגדולת הוויה שחטא לו, ווי די לשון דא, צריך קביעות עתים ושעת הכושר, גדולת הוויה שחטא לו, כדי שעל ידי זה יהיה ליבו נשבר באמת במרירות אמיתית. וואס איז די מרירות אמיתית? די מרירות אמיתית איז אז ס'איז דא א אייבערשטער וואס חטא לו. נישט וועגן אים. איז טראכט מיר אז דאס איז דער טייטש ווען מ'רעדט וועגן עצבות אמיתית בנוגע דעם ענין. קען זיין. דאס איז אז און אויך וואס די שמחה אמיתית? די שמחה אמיתית וואס האט וואס ער איז נאנט מיטן אייבערשטן. אויך נישט פון זיין נישט דאס איז פון זיין ציור און נישט דאס פון זיין ציור. זיין שמחה איז נישט פון וואס ער איז און נישט די עצבות פון וואס ער איז. די שמחה איז פון וואס ער איז נאנט צום אייבערשטן. און די עצבות איז דעם וואס ער איז ווייט פונעם אייבערשטן, דאס איז די טייטש. והיינו השמחה אמיתית בהוויה אלוקיו, דאס איז די שמחה אמיתית מיטן אייבערשטן, הבא אחר העצב האמיתי לעתים וזמנים, ס'איז דא עצב אמיתי און שמחה אמיתית, דאס עצב אמיתי איז די איז די סאמע היפך פון עצבות, פון שמחה אמיתית. על כל פנים. דאכט זיך מיר. בגלל זה אם זה מתוכנן בקביעות עתים מבחינת הכושר, אז באמת הוא חושב על הקדוש ברוך הוא. אם זה בא spontaneous, איך קוראים ל spontaneous? ספאנטאני. ספונטני, אז זה באמת מגיע מהישות שלו. דו האסט מיר צו וויסן וואס spontaneous? לא, בעברית. אם זה spontaneous מהישות שלו, אז זה. הא? וואס יור מסכים וויט וואט איים סעינג אר ארגינג? איים מסכים וואט יור סעינג, איים דזשאסט האב א פראבלעם טו בי טו טינק אבאוט די אייבישטער יעט לייק א קביעות עתים איף קאמס ספאנטעניעסלי איז פון יור אוין ישות. אין הכי נמי, דאס רעדט מען, וועגן דעם רעדט מען. וועגן דעם רעדט מען. דאס וואס שטייט, דאס שטייט, דאס איז סוף פרק כ"ו. די סוף פרק כ"ו רעדט זיך וועגן די מענטשן וואס וואס פילן זיך שלעכט, פון וואס זיי גייען ארום צוטומלט, וואס זענען צוטומלט? זיי זיי האבן געטראכט אז צו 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 דרייסיג יאר אלט וועלן זיי שוין נישט זיין א צדיק, אפשר א האלבע צדיק, בעל מדריגה. א בעל מדריגה, עפעס, ס'הייסט נישט צדיק צו נישט, בעל מדריגה. בעל מדריגה. און לפועל זיי ווייסן זאכן וועגן זיך. וואס בכלל שעמען זיי זיך מיט דעם, און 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 ביי זיי, זיי וואלטן נישט געגלייבט אז זיי זענען שייך, דאס הייסט, דאס וואס זיי זענען. און מה הבעיה? וואס איז די פראבלעם? איז דער פראבלעם איז א פראבלעם, ס'איז א פראבלעם, ס'איז נישט, ס'איז נישט ישות, און ס'איז נישט ממש, מ'רעדט דאך איצט אז ער איז צובראכן פון דעם וואס וואס ער האט געטאן עבירות, מען רעדט דאך איצט ער האט צובראכן פון דעם וואס ער האט געטאן עבירות, אבער וואס איז זיין פראבלעם אז ער האט געטאן עבירות? אויף דעם זאגט מען כדי אז זאל זיין עצבות אמיתית פון דעם וואס ער האט געטאן עבירות דארף ער טראכטן וועגן דעם אייבערשטן, און ער דארף זיין בעתים מזומנים טראכטן זיך וועגן דעם אייבערשטן, און דערנאך טראכטן זיין צובראכן פון דעם וואס דעם וואס ער וואס ער האט דעם אייבערשטן נישט געפאלגט, וואס ער האט דעם אייבערשטן נישט געפאלגט. און דאס הייסט עצבות אמיתית. און וואס מיינט שמחה אמיתית? שמחה אמיתית איז אז מען האט א שייכות צום אייבערשטן, מען האט מיט א נאנטקייט צום אייבערשטן. ס'דא דו מיטן, ס'דא א אייבערשטער און דו האסט מיט אים נישט קיין שייכות, דו האסט געטון א מצוה, און אויכעט אז דער ווייטקייט וואס דו האסט געהאט פונעם אייבערשטן צוליב דעם וואס דו האסט געזינדיגט איז אראפ, איז דאס א געוואלדיגע שמחה, א מענטש איז געווען ווייט פונעם אייבערשטן און דערנאך איז ער אוועק, ער איז געווארן נאנט צום אייבערשטן, ער איז געווארן נאנט צום אייבערשטן, איז דאס איז דער שמחה אמיתית בהוויה נאך די עצבות אמיתית וואס ער האט געהאט פריער. און דאס איז א אמת'ע זאך, און דאס איז בכל עצוב יהיה מיסב. דאס איז, קומט צו א אמת'ע שמחה דורך א אמת'ע עצבות. דאס איז לכאורה וואס שטייט דא. איך דארף עס בעסער מסביר זיין. מיט הא? וואס איז בנדר הקודש אריזל? וואס? וואס איז בנדר הקודש? אה? אה ניין נאך נישט. ומקרא מלא דיבר הכתוב, תחת אשר עבדת את הוי' אלקיך בשמחה וגומר, ונדר לכל פירש האריזל על פסוק זה, די אריזל טייטשט אז די פשוטע פשט, לכאורה די פשוטע פשט פון די פסוק איז די קנעטש איז אויף אשר לא עבדת את הוי', דאס הייסט לא עבדת את הוי' אלקיך ווען דו ביסט געווען בשמחה ובטוב לבב, דו ביסט געווען בשמחה ובטוב לבב, און לכאורה בשלמא ווען א מענטש איז צובראכן ביי זיך איז אפשר דא עפעס א שטיקל תירוץ, אבער מצד אחד איז ער געווען בשמחה ובטוב לבב, און פון דעסטוועגן איז לא עבדת את הוי' אלקיך, איז דאס א שטארקע טענה, דאס איז די פשוטע פשט אפשר, אבער דער אריזל טייטשט אנדערש, דער אריזל טייטשט אז די תוכחה קומט צוליב דעם וואס ער האט נישט געטון בשמחה, איז דא זאגט מען ווייטער ומקרא מלא דיבר הכתוב די וויכטיגקייט פון שמחה, איז פריער האט די אלטער רבי גערעדט די וויכטיגקייט פון שמחה ווייל דורך שמחה ווערט זריזות. זריזות. און דא פרעגט א קשיא בכל עצוב יהיה מיסר, איז דער תירוץ איז אז דער מיסר איז די שמחה וואס ווערט דורך דער עצב. די גאנצע מעלה פון דער עצבות איז די שמחה וואס קומט דורך די עצבות. דערנאך ברענגט ער נאך א פסוק, די פסוק זאגט אז אז אריזל, וואס דער אריזל ברענגט ארויס די מעלה פון שמחה, תחת אשר לא עבדת את הוי' אלקיך בשמחה ובטוב לבב, אז אויב מ'איז נישט בשמחה איז דאס נישט נאר וואס מ'האט נישט קיין מעלה, תחת אשר לא עבדת את הוי' אלקיך בשמחה ובטוב לבב, איז דאס איז דאס א זאך וואס א טענה. ס'איז א שטארקע טענה, ס'איז אפילו שווער צו פארשטיין ווי אזוי קען מען זאגן אזא פסוק פשט פשט אין דעם פסוק אזוי. די רמב ם שטייט עס אויך. די רמב ם שטייט עס אויך. למעשה די רמב ם אין רמב ם איז דא צוויי אופנים, ס'איז דא איין אופן אין רמב ם וואס די רמב ם ברענגט תחת אשר לא עבדת את הוי' אלקיך בשמחה ובטוב לבב ווי די פשוט'ע פשט. און נאך איז דא די רמב ם הלכות לולב, אין הלכות לולב ברענגט די רמב ם ווי דא. ווען דער רמב ם ברענגט ארויס די מעלה פון שמחה, ברענגט דער רמב ם דער פסוק. מיט דעם דער אריזל האט געשטיצט א תוספות פון די רמב ם. פארוואס ברענגט ער? איך בין נישט 100% אז אין רמב ם שטייט וואס שטייט אין אריזל. איך בין נישט 100% אז ס'שטייט ממש אין רמב ם. וואס זאגט דער רמב ם? וואס שטייט אין רמב ם? אין רמב ם שטייט. ער רעדט וועגן די וויכטיגקייט מעלה פון שמחה. ס'איז דא א רמב ם, א רמב ם אין זמנים. ער ברענגט דא, ער רעדט וועגן די מצוה, די עבודה גדולה פון ענין פון שמחה. מיר איז שווער צו גלייבן אז במשנת הרמב ם וואלט מען געקענט זאגן אז די תוכחה קומט ווייל ס'האט געפעלט אין שמחה אין מצוה. בכלל ס'איז זייער, ס'איז זייער א שארפע זאך צו זאגן, ס'איז זייער א שארפע זאך צו זאגן. יא, וואס שטייט אין רמב ם? חוץ פון דעם ווען דער רמב ם רעדט וועגן שמחה פון מצוה. נישט נישט בשמחה בכלל. השמחה שישמח האדם בעשיית המצוה ובאהבת הקל עבודה גדולה. וכל המונע עצמו משמחה זו ראוי להיפרע ממנו, שנאמר תחת אשר לא עבדת את הוי' אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. כל המונע עצמו משמחה זו ראוי להיפרע ממנו. שנאמר תחת אשר לא עבדת את הוי' אלקיך בשמחה ובטוב לבב. איך האב געהערט אמאל, איך האב נישט דעם פשט, איך האב געהערט אין שיעור, אז די פשט איז מתחיל פון איז אז רוב קל, אז דו האסט געהאט אלע געלט פון די גאנצע וועלט, זאל זיין גיין שמחה, דארף זיין א העכערע שמחה פון דעם. אבער איך בין אין תשובות התניא שטייט נישט דעם פשט. געהערט פון קראזיאנסקי. פון וועמען? קראזיאנסקי. קראזיאנסקי? אפער וועסט סייד. מאטל קראזיאנסקי. אקעי. כ'מיין אז דער פשט אז כולל גייט אויף אויף עולם הבא. די שמחה דארף זיין נאר נאר פון די שמחה פון די פון שכר. מער פון די קוגל. מער פון די קוגל. פון די קוגל? יא. וועלכע קוגל? אקעי. והנה עצה היעוצה. די מעשה אזוי, די אלטע רבי ווייסט דאך די ענין פון עצבות דארף מען דאך נישט מסביר זיין ווי אזוי ווערט עצבות, ווי אזוי ווערט עצבות דארף מען נישט מסביר זיין, און די אלטע רבי אין עטליכע שורות איז מסביר ווי אזוי מען ווערט פטור פון עצבות ממילי דעלמא. עצבות ממילי דעלמא ביים אלטן רעבן נעמט אפאר שורות. דאס איז עס. אויך מילי דשמיא אפאר שורות. הא? אויך מילי דשמיא איז אפאר שורות. נישט מאריך אין די פאר. מילי דשמיא איז אויכעט אפאר שורות. ס'זעלבע. ניין. מילי דשמיא איז דא עטליכע פרקים. אין עצה בנוגע עבירות האט ער אפאר שורות, אבער אין די עבירות זאגט ער יעצט נישט די צייט צו טראכטן וועגן דעם, דאס איז נישט ער, דאס זאגט ער אז ס'איז נישט דא וואס צו האבן עצבות. והנה עצה היעוצה לטהר ליבו מכל עצב ונדנוד, מה? עצב? עצב אומר. עצב, עצב. הא? ככה הוא קרא. ניין, עצב איז מיט צוויי סגול'ס. אזוי איז געדרוקט אין פסוק. לטהר ליבו מכל עצב ונדנוד דאגה ממילי דעלמא. ואפילו בני חיי ומזוני, דאס הייסט ס'איז דא עצבות וואס נעמט זיך פון זאכן וואס זענען באמת וואס מ'קען זיך דינגען מיט די עצבות, דאס הייסט מ'קען זיך דינגען מיט די עצבות, א מענטש איז עצבות פון דעם וואס ער האט נישט. אז איך ווייס נישט פונקט, זאכן וואס זענען מסות, וואס זענען נישט קיין מוכרחים, אבער בנוגע זאכן וואס זענען בני חיי ומזוני, איז דאס איז דאך זאכן וואס איז דאס איז דאך מוכרחים, דברים המוכרחים הייסט עס. איז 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 ווי אזוי א מענטש וואס ביי אים פעלט אין די עניינים אין בני חיי ומזוני, עס איז דא עפעס א פראבלעם אין די בני חיי ומזוני, ווי אזוי זאל ער נישט זיין בעצבות, לטהר ליבו מכל עצב ונדנוד דאגה, קיין אפילו נדנוד דאגה זאל ער נישט האבן. שווער, ס'איז זאכן וואס זענען אפילו שווער צו ליינען. ביי מיר איז שווער צו ליינען די זאכן. ודע זאת להקל מאמר רז"ל, ס'איז דא א מאמר רז"ל וואס זאגט כשם שמברך על הטוב וכו'. ופירשו בגמרא פשט אין כשם לקבולין בשמחה כימי שמחת הטובה הנראית ונגלית. אז חזל זאגן א מענטש דארף מקבל זיין בשמחה יעדער זאך, אזוי ווי ער איז די שמחה פון א טובה הנגלית ונראית. פארוואס? כי גם זו לטובה. יעדער זאך וואס געשעט צו א מענטשן איז לטובה, אזוי ווי טובה הנראית ונגלית איז טובה, איז יעדער זאך וואס ווערט מיט א מענטשן איז לטובה. רק. ס'איז אנדערש, שאינה נגלית ונראית לעיני בשר. לפועל איז די דער זאך וואס ער זעט יעצט, וואס ער האט יעצט, וואס איז דאך נישט שמחת פון, ס'איז נישט טובה הנראה והנגלית, איז איז אויכעט לטובה, איז אויכעט לטובה, רק ס'איז נישט אזא מין סארט טובה וואס אינה נראית לעיני בשר, ס'איז דא א טובה וואס איז נראית לעיני בשר, דאס איז שמחה הטובה הנגלית והנראית, און ס'איז דא א טובה וואס איז אינה נגלית ונראית לעיני בשר. פארוואס איז דאס, פארוואס איז דא אזא טובה, אויב ס'איז א טובה פארוואס איז עס אינה נגלית ונראית לעיני בשר, איז דער תירוץ איז כי היא מעלמא דאתכסיא, וואס עפעס אזא מין סארט זאך וואס נעמט זיך פון אן ארט וואס ווערט אנגערופן עלמא דאתכסיא, שהיא שלמעלה מעלמא דאתגליא. וואס איז העכער פון עלמא דאתגליא? וואס מיינט דאס איז העכער פון עלמא דאתגליא? דאס איז נידריגער פון עלמא דאתגליא? איז אין דעם איז ער מסביר עפעס איך ווייס אז ס'איז דא שהוא ו' ק' משם הוויה ברוך הוא ועלמא דאתכסיא הוא י' ק'. ס'איז דא אין שם הוויה איז דא די ערשטע צוויי אותיות י' ק' און ס'איז דא די לעצטע צוויי אותיות וואס איז ו' ק'. אויף דעם שטייט אז בכלל די אותיות פון שם הוויה איז דאך כנגד די עשר ספירות, איז די י' איז כנגד חכמה, און דער ה' ראשונה איז כנגד בינה, און די ו' איז כנגד ז"א, די שש מידות, און די ה' אחרונה דאס איז כנגד מלכות, איז בכללות פונקט ווי להבדיל ביי א מענטשן איז דא מוחין, ס'איז דא מוחין. די מוחין איז לעצמו, מה שאין כן מידות און כל שכן מלכות, דיבור, דאס איז שוין לזולת. איז דא זאכן וואס זענען לעצמו און דא זאכן וואס זענען לזולת, איז כמובן די עניינים ווי זיי זענען לעצמו אין מוחין איז העכער ווי די עניינים ווי זיי זענען לזולת. עס ווייזט אויס אז ס'קען זיין א השפעה פון עלמא דאתכסיא, וואס עלמא דאתכסיא איז העכער פון עלמא דאתגליא, ווייל עלמא דאתכסיא נעמט זיך פון שם יוד קי, פארבונדן מיט שם יוד קי, און ממילא ווען דער השפעה גייט דורך עלמא דאתכסיא, ווען ס'קומט אראפ אין עולם הזה, איז דאס אויכעט לטובה, אבער ס'איז נישט קיין טובה נגלית ונראית. ווי אזוי איז דאס טובה? וואס מיינט טובה? מיט וואס איז דאס גוט? כוונה איז גוט כאילו וואס? הא? מצד וואס איז דאס גוט? וואס מיינט גוט? די תוצאה מצד די מצד די מצד מצד די נותן מצד די מקבל. מצד וואס איז העכער? עלמא דאתכסיא איז העכער פון אתגליא. טוב זה משהו שאני מרגיש שזה טוב, זה גוט. טוב זה הגדרה של תיאורטי. קשור אליי. טוב ורע זה רק הגדרה תיאורטית. יש תיאורטית הפוך. טוב אצלך מה טוב אצלך רע אצלך מה טוב לך. אז טוב שזה כאילו מינוס של טוב טוב, זה משהו מציאותי. זה מה שכתוב כאן. מהו הטוב אמיתי? הא? איך איך דינג זיך נישט דיין שאלה, איך מיין איך האב נישט איך ווייס נישט גענוי פון דיין שאלה. זאגסט עס איז דא עפעס איז דא עפעס א זאך וואס קומט אראפ אין עולם הזה, איך פארשטיי נישט איך זאג ס'איז דא א מענטש אין עולם הזה און ער האט יסורים, רעדט איצט צו יסורים, אשרי הגבר אשר תייסרנו יוד קיי, איז דא א מציאות יסורים איז מכפר אויף עוונות, אקעי דאס איז איין זאך, מ'רעדט דאך נישט וועגן דעם ענין, מ'רעדט דאך איצטער אז דער מענטש האט יסורים, און דאס איז דאס קומט מלמעלה, מלמעלה האט ער יסורים, און אויף דעם זאגט מען אז דער השפעה וואס ער האט, וואס איז ביי אים למטה גורם נישט קיין גוטע זאך, איז מלמעלה נעמט זיך פון אן ארט וואס איז העכער פון דער השפעה וואס איז גורם א גוטע זאך. אזוי שטייט דא. איך ווייס נישט וואס ענטפערן, איך האב נישט קיין ענטפער, איך וויל נאר איבערזאגן וואס ס'שטייט דא. דאס איז כאילו נאמר, יא, ס'איז דא עפעס אזא. איך ווייס נישט. איך ווייס איך וויל וויסן, איי מין איז נישט וואס איז נישט די ערשטע מאל איך ליין דעם פרק. אזוי שטייט דא. ס'דא עפעס א עלמא דאתכסיא. ס'איז וואס די טייטש גוט? דו פרעגסט וואס די טייטש גוט? ס'איז א זאך וואס קומט, דאס הייסט, נו נעם מיר, איך ווייס, ס'איז. ס'דא דער אייבערשטער וואס ער גיט השפעה צו א מקבל. איז דא א מציאות וואס דער אייבערשטער איז משפיע צו די מקבל באופן כזה אז זאל זיין צוגענגליך צו די מקבל, אז זאל זיין באופן כזה אז דער מקבל זאל עס קענען מקבל זיין לפי זיינע כלים און לויט זיינע כלים זאל זיין גוט. דאס איז דער אופן השפעה. דאס הייסט, וואס דארפסטו האבן? וואס דארפסטו האבן? וואס דארפסטו האבן? און דורך דעם דער אייבערשטער גיט. דאס הייסט ער ער נעמט ער נעמט אין באטראכט דער מקבל און דורך דעם גיט ער. דערנאך איז דא וואס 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 דער אייבערשטער גיט, וואס דארטן גיט ער נישט כדי אז דער מקבל זאל זיין גוט, ער גיט זיך, ער גיט, ער גיט מער פון זיך צו דער מקבל, וויבאלד ער גיט מער פון זיך, ממילא קומט עס אן צו דעם מקבל, נישט לפי ערך המקבל, נישט לפי ערך המקבל, עס קומט לפי ערך דער נותן. וואס די, אבער דאס איז די עברי, איך רעד איצטער נאכאמאל די עברי, דאס הייסט כאילו נאמר לו יצוייר ס'וואלט געווען שייך אזא זאך, ס'איז דא א מענטש וויל מסביר זיין א זאך, די מקבל איז א שוואכע מקבל. איז ער מסביר, ער נעמט די שכל און ער ברענגט עס אראפ און ער ברעקלט עס, און ער איז מסביר דער ענין וויפיל יענער קען פארשטיין. דערנאך איז פאראנען דער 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 למדן קומט צו גיין אין שיעור, און ער רעכנט זיך בכלל נישט מיט די תלמידים. איז דא אמאל וואס די תלמידים הערן בכלל נישט וואס ער רעדט, אקעי, אבער מען רעדט איצטער די תלמידים האבן געהערט וואס ער רעדט, עס איז נישט לפי ערכו. און וואס איז די גורם ווען זיי געווארן מבוהל? איז איך זאג ווען א רב און א תלמיד איז נישט קיין פארדינסט, ווייל מען וויל דאך זיי מסביר זיין, אבער אויב ס'איז דא עפעס א ענין אז דער רב זאל אנקומען צום תלמיד, איז דאס וואס דער תלמיד האט עס געקראגן באופן כזה אז ס'איז נישט לפי ערכו, נישט וועגן דעם רעדט זיך. נישט וועגן דעם רעדט זיך, ווייל ס'רעדט זיך דא אז דער רב איז אנגעקומען צום תלמיד, נישט דער רב איז אנגעקומען צום תלמיד אין אופן אז ער האט עפעס געגעבן דעם תלמיד פארן תלמיד, ער האט געגעבן זיך אליין צום רב, צום תלמיד. נאר דער תלמיד, ביים תלמיד קומט עס נישט אן, קומט עס נישט אן באופן אז ביי אים איז דאס גוט. דאס איז דער טייטש אז א העכערע זאך. איז ביי יענעם ביים מקבל נישט גוט, פילט ער נישט גוט, אבער ער ווייס אז דארטן איז מערער אייבערשטער. לכאורה, לכאורה דאס איז די פשט. ס'איז גרינגער אביסל, אביסל קלערער. אקעי, מ'וועט זיך דא אפשטעלן, דאכט זיך מיר נעקסטע וואך איז דאך לג בעומר, איז איז מיר די די זאגט ער נישט, ער זאגט דער ביאור פון שם חיים. מעריב. ניין. באט דיס דאזענט סעי, דיס איז היז פשט. דיס איז היז. Yeah, but this is different than what we learned. Okay. You see it? I didn't see it. He brings it בשם שם חיים. Who's this? Zalman? This is uh, Zalman Gopner, yeah. שכוח for all your help. All your עברי. עצב עצב, עצב, עצב is two syllables. And כבדות. Where do I pick up the word כבדות? I'm telling you, I'm telling you. עצב is Oh, beside. It's like, this little diagram.